Lonyukile inani losuleleko intsholongwane ye-COVID-19 kweli laye kutsho kwi-566 kwezi yure zingama-24 ezidlulileyo. Iziko elijongene nezifo zosulelayo lithi ngabantu bali-11 abasweleke ngenxa yeli ntsholongwane. Kukube bonke abantu abathe baginywa leli gongqongqo kweli bangapha kwe-89,000. Kusenjalo, iingcali zithi kulindeleke ukuba lehle inani labantu abangeniswe esibhedlele kulo msinga wesine ulindelweyo xa kuthelekiswa neminye imisinga edlulileyo.